Muy buenas noches, maestra. Mi nombre es Melanie Cristel Valdivieso Castro y el día de hoy, junto a mi compañera Ariana Toches Velázquez, analizaremos el impacto ambiental del bosque seco ecuatorial del norte del Perú. Este es un ecosistema fundamental para la biodiversidad del país, ya que este ecosistema se extiende principalmente por Piura, Tumbes y Lambayeque. Esto se caracteriza por tener un clima cálido, lluviosas estaciones y también una vegetación que se adapta a las escaseces del agua. También tenemos como las especies más comunes que son como el algarrobo, el faique y los animales como el zorro costeño, también la ardilla de nuca blanca y aves endémicas como el chilalo. La importancia ecológica, social y económica es que el bosque seco cumple funciones ecológicas vitales para conservar la biodiversidad. Esto regula el ciclo del agua y el clima que captura carbono. Además, este tiene también un rol muy importante tanto para las comunidades locales que utilizan para obtener leña, frutos y plantas medicinales, también desarrollan lo que son actividades agrícolas y ganaderas. ¿Causan un impacto ambiental? La respuesta es sí. Lamentablemente este ecosistema se encuentra en peligro, ya que las principales causas del impacto ambiental son como la tala la tala ilegal para obtener madera del algarrobo, la deforestación y expansión agrícola y sin ganaderas sin control. Quemas también para limpiar los terrenos que afectan la calidad del suelo y también urbanizaciones y obras vitales que se invaden en zonas muy boscosas. Extracción minera sin regulación que contamina los suelos y el agua. Todas estas actividades están degradando aceleradamente el ecosistema. A continuación, mi compañera Toche Velázquez. Yo tomaré las consecuencias. Por ahí tenemos consecuencias ambientales, las que son sociales y económicas. Primero tomaré las ambientales. Por ahí tenemos 4 puntos. Es la pérdida de biodiversidad, debido a que muchas especies se quedan sin su hábitat. El suelo se vuelve mucho más árido. Junto a ello se rompe el equilibrio ecológico y la disminución de tierras fértiles, lo cual nos atrae problemas sociales y económicos. En consecuencias sociales tenemos la reducción de agua disponible para consumo y riego, el menor acceso a recursos naturales como la leña y alimentos, la migración forzada a zonas urbanas por pérdida de tierras y el aumento de enfermedades respiratorias por la contaminación en el ambiente. Junto a ello las consecuencias económicas. La disminución de producción agrícola, lo que afecta a los agricultores. Se pierde la oportunidad del ecoturismo. Aumentan los costos de restauraciones ambientales. Las familias sufren de pobreza, de una mayor pobreza, lo cual hace dependientes a nuestro Estado. Por ello hemos generado una reflexión final. La conservación del bosque seco ecuatorial es urgente. Debemos fomentar la educación ambiental, el uso sostenible de los recursos y exigir políticas públicas que protejan nuestros ecosistemas. Como ciudadanos, podemos contribuir con acciones como reducir el uso de productos contaminantes, participar en campañas de reforestación y consumir responsablemente.